Li ber dorê be bilinke bû vîra kir. Xwedê ji ber wez'ê koronayê, wez'ê xelkê têk çûyî û mirov ne şidekî berê wî dikî. Di wez'ê aloz bî. Cemadî mirov nefere gel xwe nebetin baştir e. Wekî dibêjin kêm nefer e ma salon e û albûm e û derispin û dê mirov çite mala xwe. Yekî berê nemaye. Adet û teqalîd û qe'w û dawet û tiştê wisa nemaye. Bîk xwe nêzîk e. E. Xwe nêzîk e ke. Xwe nêzîk e ke. Piştî xwe nêzîk e ke. Çimkî ev lapêk ew her du çavê xwe bigire. Ehmed manzara xwe bidan encamtir e. Korona rexekî ve bo zavayî baş bû. Yanî gele gele mesref zavayî vekir. Mesrefê roj yanî yê şehyanê gele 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 jê vebû. Yanî bo mîsal dê bişîn gele cara zavayî defter û nîv bes dane qaê. Ew jê vebû. Ya zadê bi gavê dê 50 nefera 50 nefera 40 nefera gelek mêvan nakin ev yanî 6 sadê 7 sadê mêvan nakin. A wisa. Bes tesîra me ketî bes baş e yanî ne ji wa tesîrê tesîr.